Fundasaun Hadomi Timor fasilita formasaun hakbiit organizasaun sosiedade sivíl, sosiedade ICT, akadémiku no ativista sira iha literasia dijitál no média. Atividade formasaun durante loron rua ne'e realiza iha salaun Fokupers Farol, Dili, segunda-feira, loron 28 fulan Outubru tinan 2024. Diretór Ezekutivu FONTIL, Valentim da Costa Pinto hateten, esforsu ne'ebé Fundasaun Hadomi Timor halo kona-ba atendimentu ba iha servisu públiku ne'e bele aliña ho mudansa hirak ne'ebé tenke lalais liu, liuhusi era dijitalizasaun. No dijitalizasaun ne'e sei ajuda ema hotu hodi promove kualidade, prinsípiu boa governasaun iha servisu públiku sira. Esforsu ida ne'ebé ke Fundasaun Hadomi Timor halo, oinsá maka ita sosiedade liuliu ba ita sira ne'ebé hakarak iha halo atendimentu ba servisu públiku sira-ne'e, bele aliña ho mudansa sira ne'ebé ke ezije ita para tenke lalais, tenke promove kona-ba efisiénsia, maka ita tenke aliña duni, ka familiar duni kona-ba uza sasán ka instrumentu sira ICT ninian. Ou ka ita tama iha era dijitalizasaun. Ita tenke habeling ona tanba ita hakarak husu mudansa ba servisu públiku sira ne'ebé ke tenke efisiénsia, tenke lalais, hodi responde sidadaun sira-nia direitu. Mas em termos ba servisu ne'ebé ke boot liu, ba ita-nia obrigasaun sira atende servisu públiku sira, maka dijitalizasaun ne'e sei ajuda ita kona-ba promove kualidade, prinsípiu boa governasaun iha servisu públiku sira. Sei promove kona-ba efisiénsia no efikásia. Sei hakbiit, motiva partisipasaun sidadaun nian. Oinsá mak ita sei bele kontrola kona-ba podér altu sira, ka iha balansu kona-ba podér sira. Buat sira-ne'e, ona importante liu, ke atu evita servisu hotu tenke la'o tuir kona-ba efisiénsia, transparénsia, nakloke, no ema hotu bele simu nia direitu ho di'ak tuir kondisaun ne'ebé ke nia hasoru. Tanba ida-ne'e, ne'e buat prosesu ida ke importante loos. Ba ami sosiedade sivíl, ne'e importante loos, tanba sei bele ajuda ami hodi bele espresa di'ak liután ami-nia servisu advokasia sira hodi di'ak liu, ho tempu ne'ebé ke presiza, ho substánsia ka informasaun sira ne'ebé ke promove ba ukun-na'in sira hodi bele hetan konsiderasaun. Ne'ebé dijitalizasaun ne'e di'ak liu. Sei tama faze ida ne'ebé ke tenke promove duni efisiénsia para ita bele jere didi'ak ita-nia rekursu sira ho di'ak liu. Ne'e buat ida ke importante. Ne'e ida-ne'e hanoin, apresia, espera katak ita-nia média na'in sira, ou ukun-na'in sira, sei bele fó importánsia kona-ba investimentu ba sei bele dijitalizasaun ne'e sei bele la'o di'ak liu para ita bele ajuda ita-nia servisu públiku di'ak. Liuliu ami-nia ezijénsia ida maka, oinsá mak Ministériu Transporte no Komunikasaun ninian, ke bele aselera liuliu kona-ba ita-nia projetu fibra óptika, ne'ebé ke dehan tinan ida-ne'e atu mai, mas ita seidauk haree buat ruma, espera katak ida-ne'e sei bele akontese lalais para bele ajuda ita-nia servisu públiku sira bele la'o ho di'ak liután. Iha fatin hanesan Prezidente Konsellu Imprensa, Oteli Ote, apresia tebes ho sosiedade sivíl hanesan Fundasaun Hadomi Timor, ne'ebé konsistente haree dijitál média hanesan asuntu ida importante atu kontinua sensibiliza sidadaun sira iha Timor-Leste. Primeiru, Konsellu Imprensa apresia sosiedade sivíl sira, hanesan Fundasaun Hadomi Timor ne'ebé konsistente haree dijitál média ne'e nu'udar asuntu ida importante atu bele sensibiliza, kontinua sensibiliza ita-nia sidadaun sira. Tanba ita hatene ohin loron, plataforma ida-ne'e, sé mak para utilizadór SIM card, liu tiha ona husi totál populasaun. Tanba ema ida bele uza SIM card rua tolu. Jadi se ita haree ida-ne'e, ita bele entende ona katak dijitál ne'e iha tiha ona kuaze maioria populasaun nia liman. Entaun ita hakarak atu partisipa eventu sira-ne'e atu reforsa sira-nia kompromisu katak literasi média, ka pendidikan média dijitál ne'e importante. Ao mesmo tempo, ita mós uza kesempatan ne'e esplika ita-nia mandatu. Konsellu Imprensa nia mandatu saida, sede mak média, meius komunikasaun sosiál, sede mak jornalista. Sira halo sensibilizasaun munisípiu, sira entende. Esplika katak jornalista nunka, jornalista sempre halo nia informasaun ne'e husi prosesu ne'ebé rigor. Ita enkontru, ita entrevista, ita lee, ita edita, loos ona, mas diferente ho média sosiál. Entaun, ita fó-hatene sira sempre, sira mós iha oportunidades ba munisípiu sira ohin sira dehan ne'e kan, sira mós bele lori iha prosesu. Tanba sira, se ita la sensibiliza mós ita-nia ezisténsia, la kleur ema bele dehan ita mós halo hoax. Ema la komprende dehan lae. Sira labele hoax tanba sira iha prosesu, sira iha sansaun, mas sira iha Konsellu Imprensa bele dada fila fali Timor nia kadeira. É presizu rona. I loos, jornalista sira kuandu halo sala ne'e, pasti sira kona problema. Jadi, primeiru ita hakarak suporta sira-nia kompromisu, segundu, Konsellu Imprensa mós hakarak haree katak sosiedade sivíl ho Konsellu Imprensa iha luta ida atu ba lia loos. Lia loos iha saida? Lia loos iha dadus, lia loos iha faktus, no lia loos iha ambiente. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.